Үтүө күнүнэн, оҕолоор, эһиэхэ анаан доруобуйа курдук сүдү баайы харыстыахха күнүн аайы диэн доруобуйа ыйынньыгын бэчээттээтибит. Бу доруобуйа туһунан элбэҕи кэпсиир, туһалаах, олус наадалаах ыйынньык. Манна киһи этэ-сиинэ диэн ойуулаах тылдьыт баар. Ыраас, чэбдик буолар туохха наадатын, микроб кутталын туһунан билиэн. Сөптөөх аһылык диэн тугуй? Сөптөөх аһылык диэн доруобуйа төрдө. Куйах курдук харыстыыр, ыарыылартан көмүскүүр. Тугуй? Быһыы. Күн сирин көрүөххүттэн улаатыаххар диэри ханнык быһыылары ылыахтааххыный? Дьокуускайдааҕы быһыы киинэ быһаарар. Тииһи сөптөөхтүк суунуу туспа быраабылалаах. Ол туһунан Авандент аныгы стоматология студията кэпсиир. Кыра саастан бэрээдэккэ кытаанахтык үөрэниэххэ, режими тутуһуохха, эппит тылга туруохха. Эн күннээҕи бэрээдэгиҥ хайдаҕый? Ыйынньыктан ылан бэйэн бэрээдэккин оҥоһун ойуулаа. Тохтоо! Коронавирус хоруоналаах вирустан хайдах харыстанар туһунан Radix Med ыарыыны быһаарар киин сүбэлиир. Канчи медицина киинин быраастарын сүбэтин ааҕын, Канчины кытта доруобай буолун, Чуораанчыктыын сэрээккэлээ, эккин-сииҥҥин эрчий. Түлүпүөҥҥэ сиэрэ суох ылларбыт оҕо сүүрэр-көтөр, салгыҥҥа сылдьар оҕоттон туох уратылааҕый? Тэҥнээн көр, толкуйдаа, бэйэҕэр түмүктэ оҥоһун, остуолгар уура сылдьан көр, аах, доруобуйа туһунан билиигин хаҥат, өйдөө, киһи саамай күндү баайа доруобуйата бэйэтин илиитигэр баар. Кэскил оҕо издательствота Чуораанчык журнал балаҕан ыйыгар оҕолорго, төрөппүттэргэ аналлаах ыйынньык оҥорон таһаарбыттар. Бу ыйынньык наһаа тупсаҕай көрүҥнээх. Кыра оҕолорго аналлаах киһи этэ-сиинэ диэн Елена Ионовна Дмитриева оҥорон ойуулаах тылдьыт тахсыбыт. Манна кыра оҕоҕо бэйэтин төрөөбүт тылынан киһи этин-сиинин барытын быһааран суруйбуттар. Бу тылдьыкка өссө сөптөөх аһылык, күннээҕи бэрээдэк, суунуу, дьаҥтан-дьаһахтан харыстаныы, эт-сиин хамсаныытын туһунан элбэҕи билэҕит. Диетолог, ортопед, невролог сүбэлэрэ, стоматолог сүбэлэрэ бааллар. Ханнык хайдах прививканы хас оҕо хас сааһыгар, хас ыйыгар ылыахтааҕа барыта сиһилии уруллубут. Уонна бу билиҥҥи кэмҥэ сытыытык турар коронавируспут кэмигэр коронавирустан оҕо хайдах харыстаныахтааҕын туһунан балаһаҕа эмиэ киирбит. Киһи саамай күндү баайа доруобуйата буоларын оҕо кыра эрдэҕиттэн өйдүөхтээх, доруобуйатын харыстаан, бэйэ-бэйэҕитин харыстабыллаахтык сыһыаннаһын.